Shalom, juah-juah man banta kerina. Kam orang tua kami Zaitun, Moria Mamre, kekelengen kami Permata, terlebih kam agi-agi kami anak KAKR. Uga beritanta, sehat-sehat nge kita ri i bas lias ras perkuah ate Tuhan. Ya, jumpa ka kita i bas kebaktin keluarganta arah akun YouTube-ta, YouTube GBKP Runggun Kandis. Sekalenda kita mpermuliaken gelar Tuhan, bage pe megiken renungen keluarga guna mpegegehi kita guna ndalani wari-wari si reh enda, terlebih gelah banci kita ras seisi jabuta jadi suruh-suruhen Tuhan si setia. Mari, bapa nande, senina ras turang si kelengi kami, sibenaken kebaktin keluarganta, ras kita lebe rende arah Kitab Ende-endenta nomor 345, siendeken ayat 1 seh ayat si peduaken. Juah-juah perpulungen Tuhan, secara khusus kam kerina ngawani perpulungen GBKP Runggun Kandis, Klasis Riau Sumbar, i jenda kami nehken renungen keluarga Kata Dibata man bandu kerinana perpulungen kami, janah sope lenga kita ngaloken renungen enda ntah pe Kata Dibata enda, mari sipesikap ukurta ras kita ertoto, ertoto kita. Dibata si Mada Kemulian, si ringan i bas Kinirajan Surga, si tandai kami keleng atendu i bas diri Tuhan kami Jesus Kristus. Reh kami ngataken bujur man bandu, Tuhan. Aminna pe i bas situasi si bagenda rupana, tetap kami erpenalem erpengendes man bandu saja. Kami kerina tetap metedeh nandangi katandu, e maka erkelang-kelangken kemahenndu, ngeranalah kam, gelah alu bage banci ialoken kami katandu, janah banci ipakeken kami bas kerina dampar kegeluhen kami. Enda me pertoton kami man bandu, Bapa, sabap reh kami ngendeskenca i bas gelar Tuhan Jesus Kristus. Amin. Kekelengen ni Tuhan, Kata Dibata si jadi renungen man banta, pergegeh man banta i bas kesempaten enda, ibuat kami i bas Perbahanen Rasul-Rasul 2, Perbahanen Rasul-Rasul 2 ayat 42 seh 47. Perbahanen Rasul-Rasul 2 ayat 42 seh 47, bagenda nina Kata Dibata. Perpulungen e tutus megiken pengajaren i bas rasul-rasul nari. Nggeluh ia sikeleng-kelengen bagi si ersenina. Ras-ras ia ncepik-cepik roti dingen ras-ras pe ia ertoto man Dibata. Melala tanda-tanda sengget ras kejadin-kejadin si mejin ibahan rasul-rasul. Perbahan si e kerina kalak e erkemalangen man Dibata. Kerina kalak si enggo tek man Jesus e tetap pulung ras-ras, janah kai si lit i bas ia ipakena ras-ras. Idayakenna taneh ras erta-ertana, janah duitna ibagi-bagikenna sue ras keperlun sekalak-sekalak. Alu ersada ukur tep-tep wari ia pulung i bas rumah pertoton. Ras-ras ia kerina man i bas rumahna alu meriah dingen ukur meteruk. Ipujina Dibata, janah kerina kalak erngena ate man perpulungen e. Tep-tep wari itambahi Tuhan ku perpulungen e kalak si iselamatkenNa. Seh jenda pengogen Kata Dibata si jadi renungen man banta. Juah-juah man banta kerina perpulungen Tuhan, GBKP Runggun Kandis, Klasis Riau Sumbar. Ipetandaken kami diri kami man bandu, kam kerina perpulungen kami si mehamat, GBKP Runggun Kandis. Gelarku Pendeta Andreas Pranata Sembiring Meliala, bere-bere Ginting Manik, Nora i rumah, beru Perangin-angin Sukatendel, bere-bere Sembiring Brahmana. Kita melayani i GBKP Runggun Cibinong, Klasis Jakarta, Kalimantan. E maka, sue ras percakapen kami ras panditanta, calon panditanta, Desmond Situmorang, maka, ya, iupayaken kami membagiken renungen penguaten pergegeh man bandu kerina ngawani perpulungen GBKP Runggun Kandis. E maka enda ndai enggo iogeken kami Kata Dibata si ibuat i bas Perbahanen Rasul-Rasul 2 ayat 42 seh 47. Jadi bahan kami temana gereja keluarga ncidahken kekelengen. Gereja keluarga ncidahken kekelengen. Jadi perpulungen i Tuhan, i bas gelar Tuhanta Jesus Kristus, tentu sieteh bahwa kitab Perbahanen Rasul-Rasul enda e me nuratken kerna perkembangan gereja mula-mula. Adi istilah buku-buku teologia, inilah perkembangan gereja Kristen kuno. Jadi, adi i bas situasi si bagenda rupana si memang mengharuskan kita erkebaktin i rumahta masing-masing erkiteken dampak COVID-19, erkiteken dampak virus corona, tentuna adi iakap kami lit makna positifna i jenda perpulungen kami. Ertina, engkai maka ikataken kami lit makna positif i jenda? Berarti ada sapaan, kita enggo saling menyapa. Kita enggo banci ncidahken kekelengen, kita enggo banci sisampat-sampaten, kita enggo banci berkomunikasi, adi mungkin, mungkin ya. Adi mungkin sedekah enda kesibukenta, kegiatenta i jah i je, si sekolah, anak si sekolah, nande si i rumah, rumah ka, ntah erdahin ka, ntah pe i rumah saja, ntah pe perbapan si ku juma, ntah erdahin ku ingan-ingan si deban, ku kantor lah ninta, ya, adi lit kam perkantor. Ertina mungkin komunikasi selama ini sedekah enda, banci saja kita hanya sekedar say hello, banci saja lanai kita berkomunikasi, ntah pe sentabi kataken kami, ataupun bisa saja tidak ada lagi kehangatan di tengah-tengah keluarga. Yang jauh semakin dekat, yang dekat semakin jauh. Ras-ras nge kita je, saja tungkuk kita je, tungkuk labo erkiteken mehamatna, tapi tungkuk erkiteken natap handphone. Tapi kekelengen i Tuhan, lit positifna bagi kata kami ndai arah kita terkena dampak COVID-19 virus corona enda, ertina keluarga e, pemahaman kita kerna keluarga e itumbuhken, ipeturah mulihi kai kin ertina keluarga. Maka puncak Dibata erban penciptaan e mekap Dia memberkati sebuah keluarga. Jadi puncak penciptaan itu e mekap puncak Dibata nepa mencipta doni enda e mekap njadiken keluarga. Njadiken Adam ras Hawa, e maka ipersadana, ipasu-pasuna. E maka keluarga e, e mekap bagin arah pasu-pasu Dibata. Keluarga adalah bagian dari anugerah Allah yang tidak akan pernah lekang oleh waktu. La pernah banci masap kecuali imasapken. E maka kekelengen ni Tuhan, adi ning kami rusur gereja si mehuli, adi kita memahami kitab Perbahan Rasul-Rasul enda kerna pemahaman gereja. Gereja si mehuli, gereja yang baik itu bukan ditentukan dari mewahnya bangunannya, labo itentuken arah hebatna pelayan Tuhanna, lang, tapi itentuken uga mantapna jemaatna sebagai keluarga. E maka bicara mantap pe panditandu e khotbah, bicara mantap pe bangunan gerejanta, bicara mantap pe struktur organisasi tengah-tengah gerejanta, mbue pe sen gereja, mbue pe keuangan gereja, adi jemaat e la ambil bagian, adi jemaat e la sikeleng-kelengen ia rumah nari, la ia harmonis rumah nari, la ia sihamat-hamaten, la ia sisampat-sampaten rumah nari, la ia saling menghargai, la ia saling melengkapi rumah nari, tentu gereja itu, tentu gereja e, bicara uga kin pe mantapna ia, bangunenna, panditana, pelayan Tuhanna, bage pe struktur organisasi ntah pe keuanganna, adi jemaatna la sikap, tentu gereja e pasti berdampak. Cepat atau lambat, pasti akan terkena dampak. E maka kekelengen ni Tuhan, adi sinen i jenda, Perbahanen Rasul-Rasul 2 ayat 42 seh 47 nina i jenda, perpulungen e tutus megiken pengajaren i bas rasul-rasul nari. Uga gelah banci keluarganta e mehuli, keluarga yang baik adalah keluarga yang bergandengan tangan memuji Tuhan. Aminna pe gundari harus kita ngelakoken kebaktin i rumah erkiteken situasinta bagi kataken kami ndai. Tapi paling tidak kekelengen Tuhan, paling tidak perpulungen kami, i rumah enggo lit penembahen, i rumah enggo lit pertoton, i rumahndu enggo lit ibegiken kata Dibata. Adi sedekah enda anakta la sibiasaken erban pertoton, enda siajari anakta erban pertoton. Enda kita enggo harus memimpin kebaktin i tengah-tengah jabunta. Jadi kekelengen ni Tuhan, perpulungen e tutus megiken pengajaren rasul-rasul nari nina. Kai ulihna ia tutus? Kai ulihna ia tutus megiken khotbah? Kai ulihna ia tutus megiken kata Dibata arah pandita, arah pertodiaken, arah kerina serayan Tuhan nina? Ulihna ia maka nggeluh ia sikeleng-kelengen bagi si ersenina. Adi terjemahan bahasa Karo enda nina ersenina, tapi ertina bas adi terjemahken kami bas bahasa Indonesia mungkin saja kira-kira dia saling mengasihi seperti saudara. Em ia, em ia. Jadi, ras-ras ia cepik-cepik roti dingen ras-ras pe ia ertoto man Dibata. Jadi, konsep keluarga ndai enggo teridah i je. Konsep keluarga yang baik itu sudah terlihat di situ. E maka i jenda nina melala ka tanda-tanda sengget ras kejadin-kejadin si mejin ibahan rasul-rasul. Perban si e kerina kalak erkemalangen man Dibata. Jadi kekelengen ni Tuhan, kunci gelah banci keluarganta enda banci sikap e mekap lit palasna kata Dibata erdahin i tengah-tengah jabuna. Ada firman Tuhan yang bekerja di tengah-tengah keluarganya. Amin. E maka kerina kalak si enggo tek man Jesus e tetap pulung ras-ras, janah kai si lit i bas ia ipakena ras-ras. Jadi kekelengen ni Tuhan, kalak si enggo ngaloken kata Dibata, kalak si enggo ngaloken pendahin Kesah Si Badia erkiteken pasal 2 enda, Perbahanen Rasul-Rasul bindu 2 enda ngerana kerna rehna Kesah Si Badia. Kalak si enggo ngaloken kata Dibata dingen enggo ngaloken Kesah Si Badia bas ia, ia la pelit. Dia mau berbagi. Ia nggit mbagiken kai si lit i bas ia. Labo maka sen nari maka banci ibagiken man kalak si deban, tapi kekelengen, perhatian, sapaan, e banci sibagiken i tengah-tengah perpulungenta. Secara khusus man bandu GBKP Runggun Kandis. Adi nina i jenda idayakenna taneh ras erta-ertana. Enda dahndu bagi kata kami ndai, labo kal kerina 1000 atenta lit, tapi banci pelayanen e, kekelengen e banci sisehken alu sikap si mehuli man kerina teman sada perpulungen. E maka ersada ukur tep-tep wari ia pulung. Adi nina jenda i bas rumah pertoton, mungkin kita i rumah masing-masing. Ras-ras ia kerina man i bas rumahna alu meriah dingen ukur meteruk. Enggo lanai lit si panjang punjuten, lanai lit si beranggapan bahwa aku bapa, maka aku harus ikutken, lang. Tapi enggo bagi ersenina turang ia. Enggo sikeleng-kelengen, enggo nehken penampat, enggo sisampat-sampaten ia alu luar biasa. E maka ipujina Dibata, janah kerina kalak erngena ate man perpulungen e. Jadi perpulungen ni Tuhan, kepeken gereja si mehuli e mekap gereja si tetap ndalanken kata Dibata bas kerina dampar kegeluhenna secara sederhana. secara sederhana. Tep-tep wari tambahi Tuhan ku perpulungen e kalak si iselamatkenNa. Luar biasa kap kami enda. Karena dia menerima firman Tuhan, dan dia menerima firman Tuhan itu dari pengajaran rasul-rasul, adi gundari darah pandita, vikaris, pertua diaken, e maka nggeluh me kata Dibata e, e maka lit dampakna keluarga e. E maka lit dampakna ia ngaloken kata Dibata, ngaloken kerehen Kesah Si Badia i bas kegeluhenna. Persekutuan itu ada, persaudaraan itu ada. E maka kekelengen ni Tuhan, adi ning kami rusur perkade-kadenta enda, persekutuanta enda enggo me lintas dareh. E maka, e me kalak si ndeher ras kita nge, dalam arti kata si ndeher ras kita, adi kita i bas tanah perantauan enda, tanah perlajangan kam sekali ning kami i Kandis, tentu persekutuanta selaku kalak Karo ntah pe persekutuanta, persadanta i bas tengah-tengah kita GBKP, enggo lintas dareh. Lanai kita ngenen, iya. Kai gelarna, harus sada kuta kai segala macam. Tapi enda ndai katakenna melala kalak. Melala kalak paksa si reh megiken khotbah Petrus. Erkiteken paksa si e mekap wari Pentakosta. E maka ialokenna kata Dibata, sudah lintas darah. Lanai ibatasi alu, kai gelarna, sada nande sada bapa. Labo ilit ia sada nande sada bapa, tapi ipersadaken Tuhan Jesus ia kerinana i bas sada perpulungen. E maka kekelengen ni Tuhan, penting kel nge akap kami keluarga e lebe. I bas keluarga e lebe ngaloken kata Dibata, e maka alu bage banci kita ndalankenca i bas kerina dampar kegeluhenta. Jadi perpulungen ni Tuhan, arah kata Dibata si isehken kami man bandu i bas kesempaten enda, alu tema ndai gereja keluarga ncidahken kekelengen, marilah terus kita sicidahken kekelengen e alu mehuli, alu sikap, gelah alu bage banci kita ndalani perbeben enda alu mehuli, bergandengan tangan. Sisampat-sampaten bas kerina dampar kegeluhenta. Enda me kata Dibata si banci ipeseh kami, semangat kam kerina, tek kami kam pe kerina sehat-sehat. Salam kami GBKP Runggun Cibinong. Mari ras kita ertoto, ertoto kita. Bujur isehken kami man bandu Tuhan, katandu enggo seh man kami, pasu-pasulah, gelah banci ipakeken kami katandu. Gelah alu bage erguna katandu e. Bujur Bapa, i bas Jesus Kristus reh kami man bandu. Amin. Si kelengi Tuhan, kenca kita enggo ngaloken kebenaren Kata Dibata si jadi pergegeh man banta, e maka ope denga kita bengket ku bas pertoton syafaat, iumputi pe kari ras pertoton Tuhan, mari ras kita rende muji Tuhan arah Kitab Ende-endenta nomor 249 ayat si pemena. Kekelengen ni Tuhan, siterusken ka alu pertoton syafaat, bage pe situtup kari alu pertoton Tuhan. Mari sipesikap ukurta, bengket kita i bas pertoton syafaat, mari ras kita ertoto, ertoto kita. Tole pe kami reh ngadap man bandu, o Dibata, nehken pertoton kami, pertoton syafaat, pasu-pasulah kami, gelah alu bage banci kami ncidahken biak geluh si keleng-kelengen, biak kegeluhen kalak Kristen e mekap si keleng-kelengen bagi bahan khotbah kami ndai, bahan renungen kami ndai. Gereja keluarga, ibenaken arah keluarga e, gereja yang paling kecil, gereja si kitikna e mekap keluarga, jemaat si kitikna e mekap keluarga. E maka gelah maju gereja kami, kami pe jadi perpulungen pe, ntah pe jadi keluarga, jabu-jabu, jabu-jabu kalak Kristen, kerina harus sikap, kerina harus saling menghormati, si keleng-kelengen, si sampat-sampaten. Bapa si ni Surga, pasu-pasu pe kerina kesehatan ngawan i perpulungenndu GBKP Runggun Kandis, kesehatan pandita, kesehatan calon pandita, vikaris, kesehatan pertua diaken, Nora Naras, kerina keluarga, bage pe la ketadingen si kelengi kami, kerina ngawan i perpulungenndu GBKP Runggun Kandis, gelah sehat-sehat terhindar i bas mara bahaya nari. Bage pe man perpulungen kami si harus erdahin i darat rumah, enda pe Kam si njaga kawali, si ngarak-ngarak, gelah alu bage ia pe banci menjaga kesehatan, gelah alu bage banci idahikenna dahinna alu mehuli. Man perpulungen kami si harus erdahin rumah nari, enda pe Kam si masu-masu, si njaga kawali, gelah alu bage arah pendahin-pendahinna pe banci idahikenna kerinana pendahinna i rumah nari alu mehuli. Bapa si ni Surga, mindo kal kami man bandu gelah kerina tim medis i belang-belang negara kami Indonesia enda banci erdahin alu mehuli, sebab ia me berada i bas garda terdepan guna nehken pelayanan. Enda me pahlawan bangsa, sampatindulah ia kerina. Kami pe, gelah banci kami disiplin. Jadi memang harus kami i rumah, kami harus stay at home, berada di rumah. E maka, ajarilah kami, Tuhan. Ajarilah kami. Pasu-pasu kerina kami, gelah alu bage banci kami ndalani kegeluhen enda alu ratur, alu disiplin. Bapa si ni Surga, pemerintah kami pe, sampatindu bereken kepentaren gelah ia pe banci nehken himbauan man kami, rakyatna, gelah sikap ka pe kami ndalani kegeluhen enda. Sehat-sehat kerina pemerintah kami, Tuhan. Bage pe ertoto kami man gerejandu GBKP, japa pe ringan, kerina serayan-serayan Tuhan si terus berupaya nehken pelayanan man kerina perpulungenndu, erkiteken dampak COVID-19 enda, virus corona enda. Pasu-pasu kerina, Tuhan, gelah GBKP pe banci jadi sira ras terang, banci nehken nanam si mehuli man kerina perpulungen Tuhan. Bage pe ertoto kami gelah kami pe kerinana tetap berdisiplin. Adi memang harus kami ngelakoken kebaktin i rumah, gelah semangat kami ngelakoken kebaktin i rumah. Enda me tandana kami cidahken kemandirian sebagai perpulungen, gelah ngasup kami jadi perpulungen si terpenalem, perpulungen si mandiri bas kai-kai pe, termasuk pe bas kami ngertiken Kata Dibata, erkiteken harus kami erkebaktin i rumah. Pasu-pasu kerinana, Tuhan. Bujur kataken kami man bandu, Bapa. Melala si ate kami pindoken kami man bandu, tapi tek kami Kam kap Dibata si erkuasa nandangi kerina dampar kegeluhen kami. Enda me dage toto pengarapen kami man bandu i bas pertoton si apat enda, sebab reh kami ngendeskenca pertoton enda i bas sada gelar Tuhan kami Jesus Kristus, si enggo ngajari kita nehken pertoton Tuhan, ninta dage ras-ras, "O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh la min kinirajanNdu, seh la min peratenNdu i doni enda bage pe i Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari sendah enda. Alemi min salah kami, bagi nalemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami i doni si jahat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin."